Perkenalkan, nama saya Hayatunisa dari Akperkes Dam 6 Tanjung Pura. Tujuan saya di sini adalah untuk melakukan tindakan keperawatan, yaitu melakukan bagaimana caranya batuk efektif dan pengambilan sputum. Sebelum tindakan ke pasien, jangan lupa cuci tangan menggunakan air mengalir dan sabun atau dengan menggunakan hand sanitizer. Cuci tangan 6 langkah menurut WHO. Ibu, perkenalkan, nama saya Hayatunisa, perawat dari Akperkes Dam 6 Tanjung Pura. Tujuan saya ke sini adalah untuk melakukan pelatihan batuk efektif dan pengambilan sputum. Tujuan melakukan latihan batuk efektif sesak pada ibu dan membebaskan jalan napas ibu. Dua tindakan tersebut waktunya 15-20 menit. Apakah ibu bersedia? Baik ibu, mari kita mulai. Tangan ibu bisa seperti ini sebelahnya, dan tangan ini ke perut bu, ke bagian abdomen. Baik bu, ibu bisa tarik napas, buang, pas lagi, dan buang, serta batukan bu, keluarkan pihaknya. Ya bagus bu. Sudah saya tampung di sputum pot, dan selanjutkan ibu air hangat ya bu, tolong diminum. Oke, bagus. Jangan lupa sputum tadi ditempel. Baik ibu, bagaimana perasaan ibu? Batuknya masih sakit bu? Oh tidak. Nanti ibu bisa sambil latihan sendiri ya bu, bagaimana tekniknya tadi. Jika perlu bisa panggil saya ke ruang keperawatan. Baik ibu, semoga cepat sembuh.